ikka lauldakse isamaalised laule. Ja küsimus oli, et millisena näeme meie oma isamaad, millisena näevad lapsed ja kuidas see võiks poeetiselt kõlada. Sõnades on üks koht, mis kõlab üsna ausalt ilusasti kõikide asjade kohta. Minu isamaa on nii ilus ja nii kole ka. Ja sõltub millist poolt näha ja mida selle koledaga teha. Selle laulu keskel on üks koht, kus kõik lapsed saavad ise öelda neid asju, mis on tänases päevas hästi või mida nemad ise tahaksid teha paremaks, kui nende käes on võimalus ja aeg Eesti elu muuta. Ja olge ka siis teie need, kes saadavad näiteks oma mõtted, mida te tahaksite muuta ja mida te ise ka tahate muuta. Näiteks meile ja me saame need sõnad panna selle laulu esmaettekandesse, nii olete ka teie osalised laulupeo laulu teksti kirjutamisel. Head kuulamist!